C'est comme il a tué tout le monde. C'est comme il a tué tout le monde. C'est qui a tué un innocent. Un innocent, c'est comme tu as tué tout le monde. Et tu vas tuer les innocents, tu vas dire que Allahu Akbar. C'est quoi ça ? Tu vas tuer les mamans, tu vas dire Allahu Akbar. Comment ça ? Tu vas tuer les enfants, tu vas dire Allahu Akbar. C'est quoi ça ? Et tu vas tuer les innocents, tu vas dire que c'est nous l'islam. C'est quoi ça ? C'est pas l'islam. C'est ennemi de l'islam. C'est mentionné dans le livre que la fin du monde, avant de sortir de Al-Mahdi, il va venir dans ce bas monde des groupes avec drapeau noir et cheveux grands longs qui vont tuer les innocents. Subhanallah. Quel signe ! Namwangaliye ye signe numéro 4. Zinu zivumbulwa wakati wahe maswahaba. Zinu kazidjavumbulwa leo. Kazidjavumbulwa leo. C'est pas un an avant, c'est pas 2 ans avant, c'est pas 5 ans. Ça, c'est mentionné avant 1400 ans. 1400 ans. Subhanallah al-Azim. 1400 ans. Namwangaliye zinu. يأتي قوم هؤلاء يقتلون الأبرياء، يقتلون الناس باسم الدين وهم بريئون عن الدين، لأن الدين بريئون، بريء منهم، لأن من قتل نفسا بغير حق فكأنما قتل الناس جميعا. فهذه الجماعات كلها التي تقتل الأبرياء إنهم أعداء الإسلام، ليسوا من الدين شيء. سبحان الله العظيم. Numéro 4. Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu ngurambiyo, ngapvwadjo hudja groupe za wanadamu wadjo ukana drapeau ndzidu noir, wadjo udjusa drapeau ndzidu, ze nyile zahawo zidjo uka nde, tsena havumbuwa ndro harimwa ye kalima ndro hamba شعر طويل. Wadjo ukana nyile nde hata zido waswili hunu mavuzi dju. Ze nyile zahawo. Wadolela ze nyile hata ze waswili hundjao. Wezilela. Wakene drapeau ndzidu. Wado utowa roho za bure we uwa wandru. Wezulumu wanadamu wetowa roho. Wamba ngwawaniliyao dini na usilamu, na pvala ngwamenyao ye dini, wemenyao usilamu, wetsongeza wandru weyenga ye dini ya usilamu, o wandru wao ngwadjo uroheza maza mwiso. Subhanallah al-Azim. Quel signe là. Yeka mwono ze ndrongo izo, apvo Mahadi nge bidiyo yarowe. Yadje yayeneze uadilifu, yaonese ye vérité ya usilamu. Il va sortir Mahdi pour donner les bonnes images. Que les gens qui tuent les innocents sont pas les gens qui donnent bonne image, mais sont donnent mauvaise image. Là-bas, il va sortir Al-Mahdi pour dire non, c'est pas ça l'islam. L'islam, c'est pour aimer les gens, c'est pour aider les gens, c'est pour vivre bien, c'est pour uadilifu, c'est pour uadilifu. Basi eka mwono ze ndrongo izo zandisa, yapvo Mahadi nge bidiyo yarohe yadje yaredjeze ye image ya usilamu. Yeka mwono ze ndrongo izo zisa zilawana duniani, apvo nge bidiyo Mahadi yarohe, yadje yaredjeze ye image ya usilamu. Yaonese uka usilamu, mndru kadouwa mndru bure, mndru katowa roho ya mndru bure, mndru ngandzo yarumiye uadilifu, yayeneze uadilifu, mayatima wasaidiwa, zirewe zisaidiwa, mafukara wasaidiwa, haina mndru utswandze dini, yarohe harimwa ze mahala riliyo, yadunge iho yaliyo, sha reneze uadilifu. Haina mndru yadunge izo yandzao, sha ye ngudjo hudja yeneze uadilifu, ukana si ngasi harumwa dini, haina mndru nge djau, haina mke iho, nge mke iho, haina mndru afanye izo yandzao, sha kapvatsi dhuluma, ya udhulumu mndru, ya huwa mndru bure, ya urenda djidjau, ye ngudjo yayeneze uadilifu, yadje yatowe dhuluma, na utowa roho za bure, yaredjeze ye image ya usilamu, sho harimwa ye seta iyo yadjoka handisa, hata yadjo uroha, yaweka hasa handisa heneza o uadilifu, Ndadjale kana udjuwa ya résister. Fundi, narendelee randzi bo watukufu. Ngamu harimwa e numéro 4. Mwandzo nendo harimwa e numéro 5 ya pvasa bo watukufu. Mwandzo niwaswili oharimwa e numéro 5. Ewa, ndeze tsami ngamdjo harimwa ze signe. Mwandzo namba fundi répète. Mwandzo nindjie harimwa e numéro 5. Avant nidja ndjio harimwa e numéro 5. Mwandzo nimuziseni, e izo ngizo duniani au kazitsi. Je vous demande. Les groupes criminels, barbares, qui tuent les innocents, au nom de din, au nom de religion. Mais c'est vrai, sont pas de religion. Mais sont d'une mauvaise image, car l'islam, c'est la religion de la paix. Une religion de la paix qui vivent ensemble avec tout le monde, qui interdisent de tuer les innocents. Tous les groupes qui tuent les innocents ne représentent pas l'islam, sont loin de l'islam, car l'islam, c'est interdit de tuer les innocents. Haya, eze groupe izo zidja ukoma, les groupes avec drapeau noir, grands cheveux, qui tuent les innocents, qui donnent mauvaise image. Déjà ou non, c'est la fin du monde. Tsimuzisani le suala mnidji. Eze groupe izo zidja au kazidjadja? Zavumbulwa ni Aliyu ibnu Abi Talib radhiyallahu anhu. Wakati wahe maswahaba, wakati mtrume we. Ezidja au kazidjadja? Uka eka Mahadi nguroho, ngapvwadjo roha ze groupe izo duniani, ngamdjo ndo ziona. Ngamwishiya ngazirohao. Groupe ziroha, hata Mozambique ziroha, iho Afrika. Groupe zitsungwa amba Waislamu we uwa wandru, we renga wandru otage, qui prendre les gens de otage, qui prendre les femmes otage, qui tue les innocents. Subhanallah, hari Waislamu. Imaginez, Mozambique, groupe ziroha. Nigeria, groupe ziroha. Tsidji nda hupvi Mali ziroha. Tsidji nda hupvi Burkina Faso ziroha. Nda hupvi Iraq ziroha. Libye ziroha. Tsidji Egypte, tsidji nda. Ayi, ngutwisha groupe, groupe. Hini suku groupe, hini wandru watsungo ka groupe, warenge wandru otage, warenge wanawashe otage. Imagine. Ngutwisha wanawashe waka likoli, iho Nigeria. Nigeria, ngutwisha wanawashe waka likoli warengwa otage, wende watsindzwa, waulwa, bure, bure, bure. Wanawashe. Hini usiku ngutwisha. Halafu wari wandru wanilodi. Zivumbulo ke eka Mahadi ngudjo. Groupe mbi hama ndezi ngazidjo ulawana duniani. Zitowe zimenye. Hata mdru afike ukapvanu Usilamu hazawo tsoto wa roho wamenye image. Yes, anu muzisone question ngerendele. Ili nendele numéro 5. Ani muzisone. Yeze groupe izo zidja au kazidjadja? Deux, ekweli zi ngazinikao mauvaise image au kazitsunika mauvaise image? Itsungiza hata mdru Isilamu wondzi yani nguono unge mhara hamba ye Isilamu. Hata mdru ngari mwetre. Ndesho mdru ishe adhani mdru nge mhara hamba Allahu Akbar. Wana tsufikiri pvala ngwandzo utsamba zetra. Yo nde namna wanika mauvaise image. Wallahi lazim. Zamba ngadjo udja zidja au kazidjadja. C'est vrai, c'est pas vrai. Hata mdru nge hazini, mdru ngu ishe adhani, mdru nge mhara utsamba Allahu Akbar. Tu peur de dire Allahu Akbar. Parce que les gens vont penser que tu es parmi les gens qui tuent les innocents. Et Allahu Akbar, c'est ça, ça veut dire c'est Allah, il est grand. Mais les groupes barbariques, criminels qui tuent les innocents sont donnés mauvaise image. Sont déjà donnés mauvaise image. Wasa wanika image mbi Uislamu. Wamenye. Wamenye. Hata mdru nguono ndziro, hotsoka nde wena wandru pvala ngotsone, mdru kutsuona nge mhara. Yatsuzambula kabla ngwandzo uwe wandru, wafe. Subhanallah. Hata mdru tsamba maka mdru nge mhara, pvo ubisini, pvo mdru nge mhara. Utsuzambula kabla ngwandzo urenge wandru otage, pvala ngwandzo uwe wandru, pvala ngwandzo. Subhanallah. Na ilo ndele dzina ikanga riswali Allahu Akbar. Mungu mbole. Mungu mbole tu, mdru ngu riyo randzi, wa mdru tsamba Allahu Akbar randzi, mdru ngu riyo tu, wana tsudjo rindinda. Yo nde namna wadja wamenye le dzina, wamenye dini, wanika mauvaise image. Subhanallah al-azim. Haya, yo nde numéro 4. C'est le signe numéro 4 de la fin du monde. Quand Al-Masih Dajjal s'approche de sortir dans ce bas monde, Dajjal, Dajjal s'approche. Quand le prophète Isa, alayhi salam, approche de descendre dans ce bas monde, quand Al-Mahdi s'approche de sortir dans ce bas monde, Watukufu, ngarendao harimwa e signe numéro 5, ba tsibakisha na 7 à 8 minutes. Naridje, attachez vos ceintures, baba sanga rudju harimwa ze habari basi. Ani mnikoni signe nne basi apvaha. Muf, msina hwin, amuni mnikoni quatre signes basi. Ina mndru na bwe mashishi yondo. Quatre signes, amtsu mnikani signe nne basi apvaha. Signe nne basi. Quatre signes. Quatre signes. Subhanallah al-azim. Numéro 5. Na mnote apvo numéro 5. Numéro 5. يجف نهر الليطاني ويسد الماء للمسلمين. سبحان الله العظيم. Numéro 5. Wo mro wa madji wambwao Litani, ngaudjo uhuma uziye, wo nguwo Liban, usa uhuma wakati nizambao. Ngawadjo ufanyiwa yinu yambwao ni upando. Upando. Inu kwamba digue, tsidji digue, ndeze digue. Ngawadjo ufanyiwa digue ne makafiri ne maadui, wazililiye o Waislamu ye madji ya hunwa ya urumia, ho walezi walo warumia. Wadjo uzililiye Waislamu ye madji ya hawo. Quel signe, quel signe. Bofu, non, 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 non. Mahali déjà hasa, ngarilindo usiku basi. Bofu habadje. Ngawadjo ufanyiwa digue. Digue. Idjo uzililiya o Waislamu ye madji watsirumiye madji ya hawo wakaudo hunwa. Inamna lavyo. Izo nde zidjiriyo apvasa Ethiopie. انظروا سد النهضة في إثيوبيا. Izo nde zidjiriyo Ethiopie apvasa. Iyo nde conflit yandjiye baina ya Egypte na Soudan na Ethiopie. Ethiopie wende watriya digue nkuu zindji, waziya wo mro wa madji wahe Nili, owalo Egypte watsiparise madji namna wakauyaparisa, owalo Soudan watsiparise, ye conflit iyo ngandisa, déjà iwaswili harimwa Nations Unies, déjà itriya problème harimwa dunia, déjà wasa watriya ze digue izo, wasa wadjaza ye madji, ili waziye madji yatsiwaswili Egypte, wasa wafanye première fois, wadjaze deuxième fois, déjà pvaha Egypte na Soudan ngo harimwa danger, plus ya 140 millions ya Waislamu ngo harimwa danger ya madji. Quel signe, quel signe de sortir de Mahdi. Oh là là. Ngudjo yatowe udhuluma, hata ye madji ngadjo kauzililiwa o Waislamu. Ye madji yaho Waislamu wakaudo hunwa, werumia harimwa ezi walo zahawo, werumia ho mashambani, wewala, ngadjo hudja, ngadjo uzilwa, o Waislamu wazililiwa emiro ya madji iyo. Subhanallah al-azim. Haina mndru udungo ze télévision na ishele kalima nambao ya imagine. Haina mndru na imagine izo nambao. Eka ngamwishiya wenye problème iyo, kabo futishe problème iyo. Eka huone problème ya Egypte, ya uka Ethiopie, no wasaidiyawo nde makafiri, ndo wafournissewo ze digue izo, ne Mayahudi wo ndo wafournissewo ze digue izo. Ngudjo shinda uremarquer hadisi. Ye Mayahudi watowa milliards za mapesa. Ye makafiri watowa milliards za mapesa. Wanike sirikali ya Ethiopie. Ndo wawahimiliya. Hata wawanika ze silaha za uvirilia ye digue izo. Wawanika. Ili watsoziya. Ili Egypte watsiparise madji namna ladhimu. Ili Soudan watsiparise madji. Wo nda ula mro wa madji wambwao Nahar an-Nil. Nda ula mro wa madji mhuu, udja nawo ye kurwa, uwo wandru walimawo, ye ziwalo, wa Misri wanwawo ye madji, udungo sheka mndru ende Misri mndru anwe Nili, nde Nili, nde madji mema, mndru hanwe madji, wo mro wa madji wa mbepvoni, harimwa emiro yavumbulwa ya mbepvoni. Harimwa emiro ya mbepvoni yavumbulwa ilo duniani pvanu, ndo mro wa madji wambwao Nili. Wo uvumbulwa harimwa ze hadithi. Yewa, oui, hadithi za Mtrume. Hadithi za Mtrume zivumbuwa wo mro wa madji wo. Uka harimwa emiro ya madji ya mbepvoni, yadja duniani hunu yinose wandru warumiye, Ze hadisi zamba النيل والفرات. Nde Nil, duwo, ne Furat, ye Furati wo ngo Iraki. Nahar. Subhanallah al-azim wa atubu ilayh. Tsizo sa zidja mwa watukufu. Ila sinyi sa idja. Ila alama sa idja. Redjuha bo fundi. Bo wanama bo wadzadze. Rehundru zila miro ya madji yahatru. Isa yandiso bazizwa o Waislamu. Iyo alama ika Al-Mahdi ngudjo kaurogha. Hauka o Waislamu ngwadjo zililwa hata madji yahawo ya kwa hunwa. Wakaurumia. Ngwadjo utiniwa saddan mani'an. Sadd, wende inu yambwao digue. Ngwadjo utiniwa digue, ziziye madji yawo, watsihundre madji yahawo ya lazimu wanwe, watsirumia normali, waishi harimwa souffrance ya madji, na tabu ya madji. Tsa zinu, subhanallah, ndrongoo zavumbulwa rilo na 1400 ans, tsa si ngasi 2001, ngariwonao ye dunia indjiya mbi hanyo, hata Nations Unies waundjiliana hasibabu nde débat iyo, Misri ngo harimwa danger ya madji, Sudani ngo harimwa danger ya madji, Ethiopie kwatsukiri mahadisi ya kweli, ngwatsungo hadisi na uwe wa, we hadisi, we djaza, we hadisi, we ziya. Yaani stratégie ya utsodo endelea handrabo, welekeza, pvala wahimiliwa ne Mayahudi ne makafiri, ili waziye madji o Waislamu watsiparse madji yahawo. Subhanallah al-azim. La hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Fundi, narendo harimwa numéro 6. Ba tsamba ngamdjo mwelezani quatre choses baba. Ngamdjo harimwa numéro 6. Ele ndjo harimwa 7, ne 8, ne 9, ne ziye ya. Ofwa, amtsoenda harimwa numéro 9, au 10 ne ziye. Tsinendo djumwa, okaze minuti, zandiso hisa. Tsisanga mwangalo pvanu ze minuti, zandiso nisoneya ho ndingoni pvanu, ze minuti zandiso nisoneya, zandiso nidisadisa, ze minuti zandiso nidisadisa, uka attention les minutes, attention les minutes. Yapvo ili lazima ili ze minuti zitsidjo nitremble, zatsi tremble, Al-Mahdi Bakar tsudjuwa ndini yadjoka uroha, ba ye situation kaitsi nyangu, ili rendzatru. Numéro 6. Yapvo msamono izo zahe miro ya madji, ya ukana ngedjo kauzilwa, ngedjo uziya. Aya, apvo ntsuambe mihu, tsifumbwe mihu, ula wa kaliba uwo uziya kautsuhenda. Unu wa Nili, Miswiri na Suda, wandiso tiniwa ye miro ya mendji nizo, wandiso bazizwe madji. Aya, ohundrwadji, ze ntsi zindrwadji za kiislamu wakana miro ya madji wakahunwa, iyo yani, iyo ihumu hali. Iyo isa ihumu. Apvo ntsiko mwambiyani ye mihu ya vumbulwa. Sha pvo lelo ndzandra nge wana exemple watiti miro ya madji ngamdjo hundra uka iyo isa yizi ya watukufu. Daibi, ika utsudo angalia miro ya madji yaka Komori ya Dodzuba. Iyo apva kaitsi. Ndzuwani waka miro ya madji ya baraka, madji ya udzuba. Ngaunda hupvapva ihumu. Namuzise mwambilo. Ndzuwani waka miro ya madji. Mtsonikani exemple watiti mahala ili ngamdjo nambia ka c'est vrai, c'est vrai. Ya produire. Tsi uvumbule ze exemple za nkuu, izo nde zavumbulwa harimwa ezi iyo, ye miro ya madji iyo, Anili na izo, ne Litwa na izo. Be nisunika na exemple tuka, ye miro ya madji yaka udoni ko Waislamu madji ngado dja izilo. Mtsomuzisa, tsizo, na mtsonambia exemple, kwele undro, isa izilo. Ndzuwani waka miro ya madji mindji, Ndzuwani Dodzuba, wandru wado madji telele. Apvaha ngo isho ngapvo problème ya madji Ndzuwani. Iho nda hule miro ya madji ya Dodzuba. Wallahi lazim. Na muziso wa Ndzuwani ngwadjo mwambia. Na muziso wananyasi wa Ndzuwani wambia rika Ndzuwani pvwaka miro ya madji ta ya ikodo shuka tu. Apvasa ihumu. Miro ya madji itsohuma. Na muzise Ngazidja. Uka nga mahala pvwadoka miro ya madji ya Dodzuba ho midjini. Hata wandru wado tiya pvo miro ya madji yo itsawo. Ika ngedjawo baya na mashaka ngetsungo dja miro ya mvua idja irikisha mdji na nyumba. Sha ila miro ya madji ila ya baraka Dodzuba, yo ihisa itsawo. Imiro ya madji ila wandru wado hunwa, yo itsawo. Be mro wa madji usija, de kapvwa mvua tu, mvua isivinga madji ta, imenye nyumba, imenye mazamba, imenye ziunga, imenye tu. Be ile miro ya madji ya kodo shuka tu ejivi warenga madji, yo isa ila. Hata zila, hata la madji wandru wado hunwa zila la pompe, izo zihanga. Apvaha hata mwena mashaka. Zila la pompe zakaya Komori madji mema mema wandru wado hunwa, yado, yo apvaha ngapvo tabu. Ndrongo ndo wahimi, wahimisa robinet, wahimi yapvo hata wado renga marjarikani na mle. Hata mba madji hunwa ngiyo tabu. Waislamu, ila madji ngawo tabu hotso hunwa. Nda uzisi bo watukufu. Iho Ngazidja tabu ya madji. Iho mahala pvwaka madji hata yakatelele ze la pompe. La pompe zika udo ridadi mdru akaza tiyo mdru adjaza madji yakaya djaza telelwa. Ba hapvaha mtsu parisa madji. Tsi yala madji ya sayenzayi. Uyo nde alama uka wala mahadisa nguro. Ah, ishiliya. Watukufu, rendza tu harimwa numéro 6. Hata Maore. Yo tsi Ngazidja bahi, tsi Ndzuwani bahi, tsi Mwali bahi, hata Maore, hula pvwadoka madji telele, apvaha tabu ya madji tsena. Maore, hula pvwadoka madji telele, mtru akoyela, kohowa, madji ya kurumia, basi apvasa inu ngo